Ayo. Oi. Allah bagi makan baru ada deh. Aku udah berjanji je Bu Usmi membiarkan dia sudah matang. Kasih junjung. Jauh perjalanan mah. Iya, Allah lah bagi makan baru itu tadi dong. Aja kakak dia aja kencang bagi makan baru kamu. Udah apa ini? Yuk. Saja ambo kawan jo barua mambia karajo ambo barua mamilin ande ambo dua ai namun tali dielo yuo ai namun tali la dielo yuo Sambia mama je baru maci pia oi nan kali nyola main loju oi kok tabao ajo baru apa dia karam dia mudo la nyopilin du karam dia mumang turun kandu piwa na anak tuan namo bana itu nama sahabat ada namo do na piwa na ada lepas tali dia ada mencari dia iku induk baru aku manunya alamak kan piwa Saron gak baru ada keluar. bini dia kira suka terima baru Udah baru ada bantu. Itu anak dua di nana pandai. Badan dang nakarikan duo. Ialah kalambia iso tupai. Nande baru ayo piu aduo. Dialah kami badendang urang arang kau pulang bersama ayun juang denai sabana malang di Bali baru amak bingung pulo ayun juang masana sabana malang di Bali baru amak bingung pulo. Dialah awak badendang kala kui kola dimintanyo untuang udah sabana malang tio ala bini dadan doduo tio ala bini dadan doduo Badendang kami bersama ke urang rantau kanalai pulang oi labia elo oba bini jando bado mangga dua ma bini urang oi dia
dia biasa do bakada lai bagurau sama lampo rasa bulan mungkukon bakal naik bada konde gagang dia durasono konde gagang dia durasono ikonyo mungko dia manusia ba ade batulaan magia bada sangko hati dena bagara-gara bironya elepiu kabake awa dua orang manggale kain mamandang ade nai lama gua indah ado yang wanita lain oh indah ado wanita lain sampai dua manggale kain sabalasinya manggale daging indah ado wanita lain terkecuali bini dan di Sejak dia kihala inyo bada laran tak sajo nur biaya kini sangko hati dan